Salah diskotik, lampuné. Wéh, ini kenapa anak kecil bayi kayak gini? Sana TK belum? Tinggal. Tinggal. Oh, anak TK di sini. Bukan, udah nanti panas dingin. Ini orang TK. Di. TK. Apa? PAUD. Ke PAUD. Tinggal dulu. Iya. Kebaya dadong né nganggo situ. Dadong itu paling kebaya né. Lain-lain kan. Kebaya gitu. Oh. Tawang ci mirip artin kebaya. Kebaya artiné? Kebaya. Ke. Ke. Ba. Kebaya. Ke. Ke. Keyakinan. Ba. Bangunkan. Ya. Yadnya. Tepuk tangan sama itu. Tawang ci. Adi ci orang serius gitu, sing ada nak ngubung. Asik gitu? Nak nu cerik. Hah? Pasti muluk-muluk kan kayaknya. Ayo. Kamar sarung bapan sini nih. Iya. Meh. Tapi luar biasa gitu. Luar biasa itu. Karya yadnya ya, aku makejaran. Makejaran. Kanti turun hujan. Benar. Lampu diskotik pindah main. Oh. Artinya masyarakatnya semangat seluruh supaya jago nangun yadnya, tepuk tangan. Sound system luar biasa. Sound system luar biasa. Ibi icil ngigel di Bangli penyah pementasané. Pementasan. Aku eho. Eho. Aku orang gitu tuh, gitu. Oh, gitu. Coba cang orang. Oh. Solo. Solo. Oh, gitu. Itu si orang. Solo. Oh, gitu. Si orang dori-dori nih. Ah. Yang orang kota nih. Oh, gitu. Nah. Bandung. Dung, dung, dung. Surabaya. Ya, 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 ya. Bogor. Bol, bol, bol. Bali. Oh, di. Apa gitu? Di pulau kerasa ya, cepetan ngomong. Dori-dori itu. Koné dori-dori ini CEO, koné. Tuh, kerasa ya, cepetan ngomong. Cepetan. Bogor, gor, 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 gor. Oh, gitu, nah. Oh. Bogor. Gor, gor, gor. Solo. Lo, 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 lo. Bali. Jorok sih. Maksud kita, koné mesti kota-kota pasti jorok. Oh, gitu. Nah, Betawi. Wih. Surabaya. Ya, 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 ya. Cianjur. Cikampek. Pe, pe. Oh, itu Betara. Oh, iya. Koné, oh, bungut. Jorok ki. Eh, benar, benar lah, pasti jorok. Pasti benar, pasti jorok. Bola. La, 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 la. Coba. Pa, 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 pa. Selang. La, la. Sing jorok. Tali. Bén pola, bén pola, bén pola kan. Si nemu becerik ngatakin bén. Baju. Bola. La, la, la. Sandal. Na, na, na. Kopék. Eh, rusak. Tapi luar biasa ya, guys. Mik hebat. Mik hebat. Tanpa adanya panitia dan yang dipimpin oleh koordinator yang luar biasa, ya, dia tidak akan sukses. Panitia ini luar biasa sigap. Sigap. Mara teko mobil nih. Wah, langsung jak-jak itu, "Progino nih, Pak." Terus pergi. Kamarné koné kalau kamu menang, mau pelit aja itu kamarné, wah, celaka itu celeng. Ibu-ibu itu kok ada yang kedepah gedéné. Aduh, melinggih, melinggih, dulu nika melinggih. Ini Bapak Ciri, Desa Subur. Subur. Onyang. Pokoknya ibu-ibu ini cara tanah ini. Oke. Begitu. Oke. Mara negak kopi teko. Kopi teko. Téh teko. Téh teko. Jajo teko. Jajo teko. Nasi teko. Nasi teko. Cepat. Cepat, cepat, cepat. Saking cepatné mara kejemak ke kampil langsung ya. Ya, jadi siap, gitu. Siap. Oh. Iya, ada lamat, nyemak. Pulas, dah. Wong. Ijo mirip kenenan. Di Kediri Raja. Wah, ada Kediri Calonarang. Calonarang. Ah, ya, acara apa ini, kawan? Acara ngikup. Ngikup. Bidang melasti. Oh, gitu. Ci kena dia apa kelem? Ya, di pakelem. Ci di pakelem. Eh, sapa ci malah cang cinik-cinik sama di pakelem gitu. Oh. Walaupun cang cinik-cinik ini lah cang pendekar. Pendekar. Ah, ci pendekar. Artinya? Pendek tapi kekar. Tapi cang maningan ci stres ini. Betul, iya. Bung mana di polisi? Iya. Ini ada kalau, walaupun cang cilik-cilik ini cita-citanya luar biasa. Luar biasa cita-cita ini. Iya, cang udah tamat SMA, cang alih polisi. Alih polisi? Alih polisi. Ah, masyarakat di Sidemen ini nak berwikar-wikar. Wikar-wikar, ya. Ngalih polisi postur tubuh harus tinggi. Oh. Harus pintar. Oh. Harus punya uang. Punya relasi. Baru bisa jadi polisi. Sing perlu. Yén cang ngalih polisi, modal cang mesti apa? Memaling. Eh, itu. Yén cang maling, hah? Kan cang ngalih polisi. Man polisi kok? Polisi nggak cang. Cukup sih ada itu. Aja anak TK aja. Aja. Tapi luar biasa nih. Luar biasa. Luar biasa. Coro adu aja. Adu gitu. Adu kan pasti adu kan lagi. Tapi luar biasa panitia yadnya nih. Iya. Sudah dari beberapa bulan sampai jani berjalan sukses. Oke. Itu atas sumbangsih semua masyarakat, semangat masyarakat dalam beryadnya. Panitia lu. Oh. Ngajak kang ngalih madan budaya Bali, tepuk tangan mari apisan. Harus kang, bagaimana? Di rumah. Iya. Cuma cang moné awak cang cang jabat cang klian. Klian? Klian. Meh, asalnya mata pipis kan untuk klian ini. Klian, oh, klian. Klian apa? Klian cang Raden cang. Iya. Itu masuk apa? Cerik-cerik TK tuh, cerik jeruk, oh, bubur sumsum minum. Ay. Oh. Ngelah timpal besik. Ah. Bang Ado ajak ke kawan. Ada apa kangen? Bung Sil. Sil. Cara susu. Iya. Black and white. Ci pantas bersyukur, Ci. Engkén? Awak bedina mara-mara boman tikel di luar negeri. Ijo. Kuala Lumpur. Ah, Kuala Lumpur. Wih, luar biasa. Saya lagi sini, Pak. Ngentuk-ngentuk di sini. Eh, ada tuh. Wih, luar biasa. Penabuh, tepuk tangan, tepuk, penabuh niki. Wih. Ya, misi variasi, sakidik. Variasi kan? Offset, penabuh. Penabuh tetap jeng, ada sih. Variasi. Variasi, wih. Jangan jejak, jangan. Ada jejak. Kuping tengah gini. Tengah, kan? Yakin kuping tengah gini, Bu? Kan? Tuni, iya sama itu. Ada jelema ngamah jelema, Bu. Yakin. Jelema ngamah jelema, kita pasti. Serem. Ada ibu-ibu ngajak nak cenik. Amah tangkah mémé niki. Eh, menyonyo tuh. Menyonyo tuh. Oh, menyonyo. Oh, sing jelema amah jelema. Ibu ini kan salah udah berpikir jelema. Sing jelema amah jelema. Sing menyonyo tuh. Tawang gitu sing milu, Cak. Soalnya lah bapak jak mémé sini. Engkén? Saling amah. Oh, tuh. Khusus. Beh. Cara Aqua nih. Engkén? Topi cara Aqua. Tanggung. Nah, tapi sing engkén luar biasa. Tepuk tangan, dukung ada karya kéné tuh. Itu kali kéné, Bin. Beh. Cang ujang ya di sini nih. Ih, numbak. Numbak baru ada. Betawang banci tikel, dia betakon. Cang mara, mara ada endut lagi numbak. Malah ada cewek lagi ngemitrain. Kopi. Otak sini betawang. Jadi ya tukang serakon ini menghibur. Menghibur. Ada tarian-tarian udah bisik. Oh. Tari apa? Wastane bunga. Tari tenun. Tenun. Tenun mahal tuh, Miguel. Hah? Maronya kan. Kemudian si besu orang kita jadi itu apa bang malu? Oh, mau minyak nih kali. Oh, minyak. Daripada mau kelo dan ngancang rago hibur malu sing ada hibur. Ah, becek. Bumi pariwisata jadi. Iya. Harus. Hilang jadi kopi ke hilang. Ini lah kota pariwisata sini lagi. Ah. Hah? Oh, sing demen? Sing demen. Nih, bayo kipas semut teh. Apa? Sing demen. Dam. Sing dam, ya. Dam. Eh, main ini aku. Oh, ini dia datang gelap, dah sini jalan ini. Ah, di tengah aku. Nah, di Dah, ih, luwung lampu diskotik ini. Udah bertaruh ini. Aslinya modern dan tradisional. Ya. Padanya. Iya, iya, ini di bumi pariwisata. Benar. Iya, iya, saya mau di pariwisata, nak banyak dua bahasa Inggris. Harus wajib. Karangasem bumi pariwisata dipimpin oleh Bapak Dano. Ini dipimpin masih oleh Bapak Dano. Apa? Patuh Bupati. Ini cuma beda kan. Dulu ada Bupati, Pak. Kayaknya dia beda, Pak. Yang gampang. Dano, Dano, Dano. Bis bayar bawa. Ini awak. Dano tuh bis. Aduh, pokoknya lah bis. Oh, gitu. Dua bumi pariwisata. Pariwisata. Ini tadi di konya dua bahasa Inggris. Dua bahasa Inggris. Ternyata dia nak bahasa Inggris itu sewa-sewa. Ah. Bahasa Inggris kayak, oh, ada kerja di luar negeri kayak. Pemuruk mesti les tiba-tiba, anak dong belajar khusus. Ada sertifikasi sih. Yang bahasa Inggris itu patut, cara bahasa Indonesia, cara bahasa Bali. Ibu ini sing seorang. Iya, tinggal hilang ke belakang di bahasa Inggris. Apa tuh? Contohnya, oh. Lampu. Lampu. Hilang belakangnya? Tadi lamp. Oh. Buku. Hilangan belakangnya? Tadi book. Bola. Hilangan belakangnya? Tadi ball. Jendela. Hilangan belakangnya? Tadi jendel. Eh, window. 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 Lemah ya, yo. Lemah. Weh, jendela Windows. Ada apa Windows? Windows komputer. Oh, oh. Oh, di awak jendela hilang belakang jendela, awak pada sepeda, bahasa Inggris hilang belakang, seped, itu kunci. Telinga. Telinga. Hilang belakang bahasa Inggris. Ah, awak masih di bawah umur. Eh, yang dini dong, cing, yang kedua nih, taman sastra, apa sih namanya? Nah, ini sastra bahasa Inggris, yakin nih, Bu, jangan sombong, jangan taman sastra, bahasa Inggris. Baik, tes. Tes bahasa Inggris. Dadi. Nah, bahasa Inggris bébék. Aluh saja. Nah, udah dialog betes lagi. Adik-adik, siapa yang kamu bahasa Inggrisnya bébék apa? Eh, sing nawang masih nih. Apa? Duck, oh, duck, nawang. Bébék. Tabrakan. Ya. Sing kéto. Tes. Nah, satu. One. Dua. Two. Dua setengah. Togel. Sakit. Sip. Sakit panas. Demam. Sakit batuk. Dekah. Sakit sing obatin. Depit. Bekerja. Bekerja. To work. Bekerja bareng-bareng. To man. Bekerja sendirian. Tuyuh. Bekerja ajak kurenan. Tumplir. Hobi. Bébék. Bébék. Oh, urusan tuh. Duck. Bébék putih, duck white. Baju bébék, duck cock. Kalau bébék, duck sino. Sino ini bébék pakai ibu lagi. Coba seruan ruwet. Yang né becang magaé di pariwisata tawang ci sebelum cang dadi guide. Itu bahasa Inggris sih. Au. Iya, bahasa Inggris hujan. Lain. Rain. Rain. Bahasa Inggris hujan, ah? Berlainan. Rainan. Cik, uluk-uluk ya ini. Uluk-uluk rain ini. Artinya cang sebelum jadi guide, cang jadi penyiar. Yang jadi penyiar yang, berarti dia jadi penyiar di bagian ini operator. Sing? Ah, kéné, programmer, programmer. Sing di radio penyiar. Schedule, schedule deh ngatur-ngatur tuh. Sing. Oh, jadi penyiar ya berarti. Sing. Oh, bagian apa sih? Tadi ci nengah jam 2.30 munyi kéné tuh. Tuh, oke. Omah, omah, ada saya ada omah, ada. Cang munyi kenyal bocah suit sama kayak gitu. Jadi ada barang-barang online. Online. Ada jual online. Oh, cing ada. Namanya motor tadi 27 tuh. Upload cekrét. Asal cari jual beli online, payu. Oh, berarti kemandirian berwirausaha. Ah, payu. Nggih, menang, menang. Nggih. Ya. Ngelah cek kulkas. Kulkas. Ada payu. Oh, lancar usaha sini. Ngelah TV. Ada payu. Semakin besar usaha sini. Yé, tawang ci bo payu nya makelo, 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 macam di losmen. Yakin iki bo ada barang di losmen rumah dia. Wah, ada gedé tuh. Wah, teko hati mau tingkat lima rumah. Sing losmen. Berarti cara Raffi Ahmad tuh rumahnya losmen. Ah, mau berdua. Sing losmen. Eh, telah tuh ada sih. Losmen belah rumah cadang tuh. Oh, losmen gitu. Los, belah ada kan. Belah ada apa penguput deh dari bengkel. Bengkel. Laki makanya demen Indo teh. Iya. Beda aja, Cang. Sandal saya kulit. Demen dicongos di kanan lah. Cang dokter kéné-kéné. Jadi dokter. Bersih. Ya, dia bengkel gitu. Bengkel. Masuk di luar negeri. Oh, masuk di luar negeri. Saya kelayo daki. Weh, ganteng dokter. Oh, masuk di luar negeri. Si dokter. Si dokter. Apa hebat dokter sih? Ih, dokter bersih ngidang kerang anak gelem. Ampura niki, Bu, Bapak-bapak sira di dokter, tiang ten setuju niki. Duweg bengkel panjinawan. Uli ja ada bengkel duwegan ci dokter. Yé. Ten ciningan bengkel jani ada motor mati abulan. Aba ka bengkel, awai idup. Ci dokter kidang idup lema bangka. Sing. Yang kini depan motor bangka. Kayaknya ci gelem tuh. Oli yang impus. Iya, lo batis ini baut sama kakak. Iya, mau mati ci turun mesin lagi. Kalau si nunut munyi dah ci. Jangan di penengah, dia benar, Cang. Beh, keu.